Фыдыбӕстон Стыр хӕсты фронтты хъӕбатырӕй тох кодтой ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Хӕсты фыццаг бонтӕй тохы быдырмӕ фӕцыдысты сӕдӕгай ӕмӕ мингай цӕхӕрцӕст гуырдтӕ ӕмӕ хъаруджынӕй аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой фыдгулы знӕгтӕн. Райгуырӕн бӕстӕ уынгӕджы уавӕры куы бахауд, уӕд тохы быдырмӕ фӕцыд Знауыры районы Бататы хъӕуккаг Пухаты Димитр дӕр. Хъӕууон лӕппу йӕ бинонты ныфс уыд, сӕ дарӕг, рӕвдз уыд алы куыстмӕ дӕр. Бӕргӕ бирӕ хорз фӕндыд сабырадон царды, фӕлӕ цы загъдӕуа хӕст ӕрымысӕгӕн. Пухаты лӕппу дӕр хӕрзбон загъта йӕ бинонтӕн ӕмӕ ӕндӕртау фӕцыд фыдгулы знаджы ныхмӕ тохмӕ. 1942 азы немыцаг тыххӕйсытӕ ӕрбабырстой Цӕгат Кавказы хохрӕбынты онг. Уыдон фӕндыд Грознамӕ Бакуйы нефткъахӕнтӕ сӕхи бакӕнын. Ардыгӕй дарддӕр ӕввахс Хурыскӕсӕн ӕмӕ Астӕуккаг Азийы бӕстӕтӕм ахизын ӕмӕ сӕ бацахсын. 1942 азы фӕззӕджы немыцаг фашистон тыххӕйсджытӕ бацахстой Таманы ӕрдӕгсакъадах. Уыцы рӕстӕджы Пухаты Димитр цы хӕстон хай службӕ кодта, уый Иранӕй ӕвӕстиатӕй ракодтой Кубаны районы Горячий Ключмӕ. Ам знагимӕ ӕнӕмсӕр тохты ирон лӕппу хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд хъӕбатырдзинады тыххӕй майданӕй. Сырх ӕфсады иннӕ дӕлхӕйттимӕ 377 ӕхсӕг артиллерион полк дӕр аккаг ныхкъуырд радта знӕгтӕн ӕмӕ абырстой размӕ. Дмитримӕ уыцы тохты хайад истой ирон лӕппутӕ Сиукъаты Къоста, Харебаты Георги, Гӕбулты Алекси, Бекъойты Барис, Асаты Реуаз, Гасситы Виктор ӕмӕ ӕндӕртӕ. 1943 азы февралы Сырх ӕфсады хӕстонтӕ ссӕрибар кодтой Краснодары край ӕмӕ абырстой дарддӕр. Ацы тохты хайад иста Пухаты Димитр дӕр танкон дӕлхайы сконды, фӕлӕ карз тохы фӕцӕф ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд хъӕбатырдзинады тыххӕй дыккаг майданӕй. Хӕс дарддӕр кодта ӕмӕ Димитр дӕр тохгӕнгӕ йӕ хӕстон дӕлхаймӕ уӕззау фӕндӕгтыл цыд ныгуылӕнырдӕм. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд ӕмӕ знӕгтимӕ тохы йӕ сӕрӕндзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Кады намысы ӕртыккаг къӕпхӕн орденӕй. Афтӕ ирон лӕппу, Фыдыбӕстӕйы зӕхх, Белорус, стӕй Польшӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕ сӕрибаргӕнгӕ ныххӕццӕ Берлинмӕ. Ацы бонты нӕ редакцийы уазӕг уыд Дмитры фырт Гиви ӕмӕ нын уый фӕдзырдта йӕ фыды тохвӕндӕгты тыххӕй. Хӕст фӕцис, йӕ фыдуазӕгмӕ рыздӕхт Пухаты Дмитр дӕр ӕмӕ тохвӕллад хӕстон уӕхскуӕзӕй ӕрӕвнӕлдта сабырадон цардмӕ. Уыд ӕхсӕнадон хъуыддӕгты активон хайадисӕг, райдиан парторганизацийы секретарь, цалдӕр хатты адӕм сывзӕрстой райсоветмӕ депутатӕй дӕр. Ӕмӕ алыран дӕр кодта намысджын куыст, амонджын ӕмӕ тӕхудиаг уыд хицӕнмӕгонд царды дӕр. Йӕ цардӕмбал Тадтаты Верӕимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды раст фӕндагыл бафтыдтой се ртӕ фырт ӕмӕ цыппар чызджы. Абон Димитр не хсӕн нал ис, фӕлӕ йын йӕ рухс ном арынц йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ чи зыдта, уыдон, уымӕн ӕмӕ уый йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном.